Natural Samoa water, the taste of nature. EFKS Cristiano Samoa EFKS so ay man fay tawino la fiong pa iale atua Reverend Maunga Motu al fay lotu telefono e kalesia so fatasi ya na so ile mal pesial e kalesia meto tisi ya ole la unga la leo teva ay tunia e saunia lea ele taita iole sauninga ia la fiong ale aki epikopo ya Father Moses Vito li tuili we ya na fa ai wale matawalunga le sauninga ile viinga ole tua le kalesia katoliko ia male upu faai umal talo fa manuia saunia taita ole sauninga ia o le fa solonga na tatu por malo io moni ia le mai tau watu watau nu mai tutono le mauta nei ia le fionga ia vavasa manaia Winston Peters ia o ia leo le Minister ole vai fafo le malo ni sila stasilia o tato malo fa alolongia ele fa manatuina ole onus fulfato sanga ole malo tu tasi Samoa o felo ia tu ile ulu tokelau le sunga ia tabite male falitua ia manisi fo yo malo fa alolongia ole fo ie mata watu mawi ole fo ibo se mai fo ia teletono pele le fionga ile lutena ko vana tutuila mamanu fainga malo America Samoa fionga ya pulu e mese fo nisho tato vala aulia ia mata to wa paanga fa malo ia pe fo yo na moli mawina ia le tato fa moi ia fa tasi fo ia ole bola mata watu ia ole la va nga so mai le vala aulia e onisi o sunga i whaafengai nga maula tu whali tua. Ia o lewa matau. Ia ua se eile to atele o whaipese ia po le to atele o kolisi whaafeife au le tātou watunu. Ia kolisi nei o lo lautungia. Ia mo le whaamoemoe le nei foi fiafi la tuia. Ia ai o lo whapena lava o na ngā solo mai ia mise ai. Ia ua whaatu mulia foi le mamalu le tātou watunu o lo moli mawina. Ya le nei foi fa moi taua ya me se foi ya o Samoa atoa ya le o poto ya inei le mauta o le tupulanga le kalesia fa potonga Cristiano Samoa yo sa le leila ma ese foi la ngona tuain o le nei fiafi ile fa moi sa fa wao fa po ia ona ole manatu lava foi wa toila langa mai tele o vaenga ole tuto tasi ole nei tau sanga ia ona ole manatu lava ole tato malo ina ia toe fa mata ngo fie masi tiel tu langa ole tato Aso Sa nau ia po tuto tasi Samoa tele nei tau sanga ono sumal fa le tele fitu se puno tau sanga talu ia ona tuto tasil tantu bantu malo e mai tau watu tau nu ula fionga al minsta o onga e fionga ia ai ono alek ekeroma ia male falitua le watu nu i maota nei ia awale fa moe o nei fiafi tato sauninga lotu tonu mawi ai ole tantu vala ulia mulmuli lava ia pole fionga ia malo o ia lava le pe mulmuli lava to itonu ia ison se fa moe lava ia tonu ia ole boto tele ina no foia ia le mauta nei ia male sisila mai foi male mai mai a fa fonga mai foi ia ole tantu wantunu ia ile nei foi vai ngole fiafi la to via ia mai tawa tuma male toto ai le tulanga a fatu mulia o le nei fiafi afio anga foi po no foa o afionga malo fa anolongia o le tato sauninga le nei fiafi le sunga ile toina pensione malo malo ya Reverend Isoli Yuli ia o ia foi o le telefono o le fono ai kalesia so fatasi i Samoa ya tua atu ia o lo fa peona fio mai ai ia tato malo
fionga i minista o le kabineta sui mamalu o le parlemene o Samoa ia whaapea fo ilwa senga o whaamsino o whaamsinonga Samoa whaamsinonga mawalunga whaamsinonga whaaitu malo ia ma le whaamsinonga whanua masuafa a Samoa o lo whaapea langa tuaino na maitawina le anga i mai o a tātou malo whalolongia o pea le tau matau atu ia po le sila tātou malo whalolongia o le malo maitonga le na foi o le ACA foi ia awa foi ia le mamalu foi o le tātou wala aulia mai a tātou malo paanga whaavau malo i le nei foi whaboe tāua le tātou atunu ia e whaatalo whaatu whamalo atu le tātou atunu ia pe a whai foi le na whatu a maua mai a tātou whasalalau ngai le nei e whiafi lunga o le tātou wala ata le TV iwa meso le tātou wala leo le si ufonga o Samoa le tuaipi ia mesi foi o tātou au penga tu whailangi le Facebook page ia mesi foi ia o le tātou YouTube channel ma le Radio Zino app ia leo wanga ia tu foi ia te maitai po tau sala foi ia lātou te whaasino ina ato lātou a whioanga ia po lātou no foi ia lea ua se e mai ai le tu iluma o le mauta nei ia tātou malo whaalolongia nei mai whafo ia o whaapea na mole mawina tātou whaamomoe tonu le tātou malo whalolongia lea mo le malo mai Australia ia o le whionga i le Governor General o le His Eminence the Honourable Sam Moiston and His Excellency Simeon Bucklet ia peifo i ona iai ia i le nei vaenga o le afiafi ia o tūlanga le nā ia whapena fo i ona ia i le nei vaenga o le o le fiafi ia se taime le tue mauta i tō nuu le whionga le au malo ia wa tonu to e paule o le malo le tali ia amatali alo le o le tātou whamoimoi le nei a fiafi ia ia mo le whaafonga anga fo i male mai mo mai i tātou lo tātou atunu ua le uto a telefo i auto wa mai whafo Talo Falava and a very pleasant good evening Samoa. Is broadcasting live to you from the EFKS Youth Hall here at Mulinu'u to bring you live telecast and live broadcast of the Thanksgiving Church service for the celebration of the 64th Independence Anniversary here at 2026 here at EFKS Youth Hall at Mulinu'u. The service will be led by Most Reverend Archbishop Mosese Vito Leotui, the head of the Catholic Church in Samoa. And right after that, it will be followed by the gospel hymns sung by theological colleges in Samoa. Hymns will be performed by theological colleges from Christian denominations throughout Samoa. Each choir will perform 2 hymns, and these choirs are Malua Theological College, Piula Theological College, Moa Theological College, Nazarene Theological College, Ululoloa, Assembly of God Bible College, Lotopa, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Ia, peivo i ona whaafonga mai ai, ia i le tātou Portlambe, ia me se fo i o tūlanga masani, ia i le nei vaenga o le fiafi maui ia e whaamaloa tu fo i le tātou antunuu, ia pe a whai fo i, ia o lom whai ona mafuta mai mai, ia i le tātou nei fo i vaenga o le fiafi whantalo whatu, ia i le nei vaenga o le fiafi, ia pe ona tusa watu ai a tātou whaasaralaunga i le sauninga amata, po le sauninga alotu amata o le ono sulfata usanga tuto tasi o le tātou antunuu, ia i lona whamoe moe Samoa watasi mose amatanga fou.
ia ile nei foi fiafio le Aso Sa ia o le aso muli o le nei masina ia o te lea vaenga tātou te whawhitai mau e whai o le whawhitai le tua o le tātou waulia le tātou wono sulfata usanga le aso atae au ia me se ai ia o wa mai a foi le nei masina ia mai a tu foi le lava ia so ia o loma foi ia le vai aso fo ia e whapena foi o na Saui manu ya mafa manuia le tu le porkalame o le neiva ya so atua ya o le tatu sisinga fo o le tatu tutu tas Nioe sa le le na matuain ia tulanga na wa ia ile nei fiafi ia le watato anga ia tu ile sauni nga lotu ia ile fiafi nei le la o mai ta watu ia wato ai tau no ia lana fionga ile mamalo tatu malo le fionga le tuia ana tui male le fano va le to asua la wile lua ia male masiofo le fionga ia fa mausili ia le olo o fa peona fa fea watu e malo le malo ia lana fionga ile mamalo tatu malo ia manatu fa pealo ona se lo na fioanga ia ona tatu mata lo le waleva ona fifio mai ia masu mai foi ia le tai o sauninga malona au ba duai ile nei fiafi ia awale amatali o tato sauninga ai mau mai pele ki o lau TV malau le tio ia mai moane lunga o tato penga o te failangi fa talo fatu ilau mai moanga le nei fiafi ia me se foi ia o le ia Alo. Afia mai, maliu mai, sumai matala mai ao. Ile sauninga le nei, o le sauninga e ava e le viinga ma le whaftai ile tua. Se o tātou sula, ma o tātou sapi, ilona anga le lei marona alofa. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very warm Pacific welcome and a warm talo falava to you all. On behalf of the Honorable Prime Minister, the Chair of the Independence Committee 2026, the 64th Independence Anniversary for Samoa, we greet you in the mighty name of Jesus Christ. Welcome, Talo Falava, Fiumai. E ia te au le avatele, ma le whaaloalo, o te tapai, lau fionga i taitai o sauninga, lau fionga tamai pikapo, mo le taitai i o le nei sauninga. Lau fionga le pikapo. Le atuae, o mātou mawhauwhau lo walofa, I to tono le malu nei. Lo a fioa ele tua ma le alanga fia fia. E lo a fioa ele li ma le leo le pū. Ia tātou tatalo. A fio mai oe anganga pa ia, whātumo mātou loto le oli ma le fia fia. A fio mai oe anganga pa ia, e tūtu le awhio lau alofa I to tono Samoa, ma ona tangata anu. A fio mai oe anganga pa ia, e o mai le anganga e whaola I nai mātou, ua tumu I le sese. A fio mai oe anganga pa ia, pa fau o mātou loto I whale, pa fau o mātou si o manga.
A fio mai oia nganga pa ia, e au mai le file muma le tofi malia i au tangata. A fio mai oia nganga pa ia mātou wola i loa lopa, ma mātou wola i le pēlo whani. A fio mai oia nganga pa ia mātou sao o mātou loto, a ia tonu mea mātou te whaia. Fio mai oia nganga pa ia, e whapupula le malamalama i a Samoa atoa. A fio mai oia nganga pa ia, e au mai le poto ma le atamai, e wha uta, mātou te pau aisa Samoa, te amatanga fōu, ina ia tasi si o mātou watunu upele. A fio mai oia nganga pa ia whoringa wa aia lau a fio, ia mātou upu matala māmionga. A ia fo i atu le vi inga i lau a fio. Le swafo Yesu. Amen. Pese le nganga pa ia la ngia le aonga telo sia a momo. Tātou atu lumo o le tua e ala le tātou tāl sanga o le tālo le whaafitai.
Ua file mu lava le nei tu aso. Ina ua poto lo wa tunu mai ona ao e o lava i se au pito i titi. A pena nei wha moe lau o whai ngā luenga i leo tai. O mātou uso a mā lo o Samoa o poto se i mauli nei aso whapitoa molo mātou atunu. Wa mātou langona lava o lo e fio le me nei. Wa o lava o le atua e awai sai a te i mātou maunga mātua i taimi ua tuanai. O lo whape nā fo le nei tu aso ma le mauti noa i o mātou lotu. E tu mau lava lo wanga le lei ma lo walofa i a Samoa moa atai ao. Ta ua le nei afiafi. Te i o mātou whamanatu. Te i toi te pai tua ma mana tu natu ma mawhau ma taun whai e manatua. Wa venga te tele wa e whai e le soifua mo le ola o le nei atunu whau tau wa. O e lava le li e, ta e whawhangu loto mātou au ngā mātua o ta oto mai tia sā. I le uluai tuto tasi o lo mātou atunu o Samoa, mai whainga kolone atunu mo mao. Awa mai e le sālo tonga i a Samoa e whai ana filfininga ma ana whainga tonu. E wha bai langa anu a e mai se lava le tala le lei. O e lava o le atua a mātou te malu manofo ai le au ngā tūpulanga ma le au ngā tūpulanga. Le a fau o mātou pēnei ai le nei tausanga a sauni mo atai ao pe au lia pe atu sai ma lo walofa ma lo wanga lei. Te i whai le whaafitai ma le wha malo a Samoa. Mai ta ele o mātou nganga le li e, o ai e i mātou e manatu mai ai. O ai le atili o le tangata wa e sila ma e asi mai lo walofa tu noa ma lo wanga lei. Lei lava se lei o le nei atunu le vāno nofo ma oe lo mātou o pa ia ma mamalu. A o le nuu lava e whainga tā ma ngasala ma se. Ai whaafitai le li e lo walofa tu noa. Lava matutoe mātou te mangalo ai. Ati nai le wha moe o sa moe taula i ati oe. Wa au noa ma oe le eise mea mātou te mawhaia. Wa wheilo ai le nei maota. O le Aso Sa foi, o le Aso Sa muli o le mātou malanga. Ilona limo ma sino o le nei tausanga. Taimi ta ua e toi tū ma te pai tua. Ma fau ma le loto ma walalo ma le anga vivi. E matau tia mea wa e whai e le soifua ma le ola o le nei atunu o Samoa. Lana tū maanga i whanua. O na lau whanua ma lona sio manga. O le ngata i whale ma le ea o lo maana baina. E monia e whamoli mawai mea umalava na e whaia. I le sili ese o oe lo mātou o tua. Te le tūla fwoi na i le whai ngā malanga. I le so wā ma le ngā lua o le whinau mai o lo watunu. E whamanuia o mātou taitai le a whai ngā mālo ma le a whai ngā mālo. Wa e whamanuia pule a li ma whai pule le a fio anga ma le a fio anga. Wa e anga le lei ie wa alo lo whamai whai ngā mālo a Samoa ma lo lātou saota ua ma whai ngā paanga. Wa e anga le lei le moli mau o le tala le lei au e ka le sia ke risiano. Le wa mātou pene iai manu ai leo le whanoa noa. O le oli ma le mauti noa i o mātou loto e monia. A whai e te au mai mātou o ai se whasanga tau mai. Whaftai lau whasoa le soifua mo le mātou ola. Ta mau a inga. Mea alofa e se silingia. Ma longo matau. Ma ole ia te oe. Lava matatoe lau whasoa. Wa tufi tau whao e mātou. Wa tau masua a mātou ipu. Whaftai mo le ngaluenga mana le angang pa ia. So soani lu mātou vai ma le whatau vai. Le tala fe unga le tātou vāno nofo a oe lava e te a mai le file mu. A mai le mauti noa, a mai le oli ma le fia. A whai taula le whaavai o Samoa, ma lona whātua ia te oe. O le atunu manuia ma le saolotu. Whaftai lau tala le lei, whaftai lau upu, whaftai lau a fionga.
Whaftai mo le mau e whamanatu o le sulu i o mātou, vai mamala malama i o mātou wala. O le whaftai sili mo Yesu Keriso le ali i malo mātou whaola. Toi fua no fo mai o le taulanga ato toa ma e a malelei. O ai se whatua tua e maua le ola e whavau. Le li o mātou mali li e mea uma wa e whai. Wa langona i o mātou loto le nei tu wafi afi le loto whaftai ma le nganga vi. O no mea uma wa e whai a mo Samoa mo na tangata. Mea wa le leile li e mātou te whape atu e fo i atu le vi inga i atu oe. Ai aua lava i ate i mātou. Ni mea wa whale tonu le atu a e wha mole. I e lo wha lava ma e wha mangalo. O le whaftai le a Samoa maita ele o mātou nganga. E ala le suafa Yesu Keriso le li ma le whaola. O mātou wole matalo atuai. Amen. O le talo le whātou e senga. Le tāsi toru pa iae, le antua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. I uina mātou vivi i atu, ma whawhitai alo wanga le lei ai. Ai pangalea, le nganea la mātou whawhitai. Te a whai mātou te le langona le loto salamo, le loto whaamawalalo ma le whaamaoni o luma. O na mātou o tangata o tumu, i le anga māsasei, i lo tātou wā whenga iai. E mātou te langona pēa lo mātou whātau wā. I o luma o na o le anga maanga sala o lo mātou pā uai pēa. Pā pēa lo mātou wā ma o mātou uso a tangata. Mātou te turi ei pēa lau polo inga na e whetalai mai ai i e mātou whea alofani. E le lilo lau silfanga lo mātou ola fe fuli tua ai. O le ai se wha mangalo ai. E pe ona e ao ai mātou. Ina ia mātou fe mulu mulu ai. Pe ona whaia e lo walo e le au apostolo. Ua fusia e mātou i le whino ino ai. O le fia tau i masui. Ma wale maua ai se tasi. E pe ona e finangalo iai. Ina ia tasi mātou, e peo oe malitama e tasi o rua. Ia whapea na tasi mātou uma ia te oe, leli e. Ta e savali ala pua ngā, o ti ngā, o le amusia, ma le upu, le angaina, sa ia tau nu lava i lunga o le koluse, ma wha koluse ina e lau a fio. E te le ingangana, e te lei fia tau i masui, e te lei fuli tua mai. Ai sa e talia e lau finangalo mawalalo, ma le onusai, ma le finangalo malie, ina ia maua le tangata, le whaoltanga. Le tamae, mātou te langona le māsias, i le mawhaifoi, e o mātou mata, o na te pā e lau a fio. Wa mātou le wha tau aina lau ngā luenga tongi ola. Wa mātou wanga salapea, o mātou pāu pea, o mātou furitua, ma le langona loa lofa wha mangalo. Le li e wha mole mole, i e wha mangalo mai Samoa. Wha mangalo mātou taitai, wha ale atu nou. Amangalo mātou tai whale kāle sia. Amangalo mai tai whale no. Ai mai se o mātou tai whale malo. Amangalo mtanga luenga. O whala potpotonga. O tai. O whale whainga luenga. O e whai pisinisi. O tai o ainga. Maso se o e iai tofi tai. Amangalo mai le ali. Tangata anu umo Samoa. O wa o mātou wola whaaforinga, o mātou tala pepelo, o mātou wola whalata, o mātou re whamaoni,
e tu samalo mātou whawai. E whawai atu Samoa ia te oe. O mātou ola ai. I le whawhoringa ia te oe. Ai o mātou whuritua ia te oe. Lo mātou tamā lo whae. E lea i se anga tonu ia i mātou. O le tangata sa e whaia. Sa e whaia o le pale alii o lau whawhanga. Sa e tu iai lau whawhanga pa ia. Ina ia ola fia ma whiaru whani ai i mātou uma. Na e whaia i lau whatusa pa ia. Ai pangalea o le anga sala le lua i mātua o le whawhanga. Na e ture sea mai ai mai le whatoanga. Ai ua maliu whalava au ai lo walo. E toa tasi ina ia toe whaale leia mātou o le tangata anga sala mo lau a fio. Ai pangalea o le anga sala lava le nā o lo whaawau pea o te mātou pā uai. Ma soli ai au tū la whono ma whaawau ai pea le furitu atu o le tangata e lau a fio. Ma furitu ai ai Samoa a pea le lalurangi atoa o le anga sala o le whamau alunga. O lo mātou o la whamau alunga o puniti ai lo mātou vai o mātou uso a tangata. O mātou manatu whapito o le eise alofa o whesopo ai ai ngangana o tū maami o mātou te whai o le aise wāwhi alo alo ai o le aise wha alo alo sa mātou a o mai i tua a ma mātua o tō wha mai tia sā. Le wha maurunga lea o whesopo ai ai le vātapuia ma le pa ia i te tonu a inga i mātua ma whanau o tuangane ma tua whawhine o taitai ma au a inga o le pule ali ma whai pule manu o whai lotu ma e kālesia o taitai o Samoa ma ona tangata anu o solo le whalute o tāwhea pulu i vai i le mala e ala i loa i fuala au whasaina o haafi ai e amata mai whanau iti o tina o tamaitai o whanau a onga o tupuranga tola vau o mātua. O la mātua te tālo le ali ie whamole mole te ie whamangalo i mātou umoi o mātou vaivainga a ia e whawhawina i mātou ina ia mātou maua pēa ma fia e whātino i loa lofa ma lo wanga le lei wa e walau ina ai. O la mātou te talo lea lea lie whamangalo Samoa ma ona tangata anu ina ia maua i mātou le fia mai lau a fio. O lea nganga o le whamawalalo e to ele ai ma whamawalalo i luma lau a fio o no e keriso lo mātou wali. Amen. Le atua tolu taspa i ae. O le atua le tamā mane alo mane nganga pa ia. O lo mātou whaafofonga te talo lau fio. Ua o teimi uma mātou te talo matui vaya i o luma. E te sila mai ma e whaafofonga mai. E te talia i lau fio ngano pa ia ma lau fio ngano lofa. Le tangata e te talo ma le loto o nuti momoia. Le tangata o te talo ma le whatua tua ma le whamaoni ma le taritonu i lau fio. I le amatanga o na mātou tāpua inga nei o mātou ma e te talo i lau fio. Ia whaatumuria. Ia utu i mātou i le mana o le te talo ma i lau fio. Talo whamaoni. Talo mo le whaatau anau, mo le loto maulano. Ua ono sifuru mo le whaatau sanga, o le Aso whanau o Samoa. Talu na ia alofa, ma whaamanuia i mātou, ma whaasawa vali i mātou, i lau ami o tonu.
I tu tonu o mātou lau whanua. Tele nei tau sanga o e alofangi ai si o mātou mālo lai titi. O si o mātou mālo mātitiva. Tātau aisi solo I le atu nuu ma le atu nuu I lo nātinga ina. Tā e tali mai I lo alofu. O lo o whāura I lava I tu tonu o Samoa. Me mawhai o mātou lima mono mātou mānosi. O na whātura I ai se mālo e pūlea lava e ona tangata. E ona te itai. Pātasi ai matataro mana le o whenga renga. Le kalesia. E una ina le whamoe moe. O mātou I ai ni ne e fiatu. E whātaunu ina le nā whawhetai, whapitoa I lo usuafa pa ia. Whawhetai te le atua. O lau tau singa mana e ofo I o mātou loto. Au ai tumu lava le aso ma le aso. Malo I ia tau sanga e tele e o mai lava ni nefia. Pawhetai lo latu wāra lofa. Au wāra nganga moni lea wa e tu toina. Ina ia mātou whaiva atasi. Le lalo langi I le loto e tasi. Mane whēaro whaninga e tasi. Le atua e uilava no mātou whālongo. O mai mea matau tia I tu tonu si o mātou watunu. E ona mātou whālongo I tala. E lefia whanongo ai mātua a inga o nuu mai karesia. Ma whai e roa nganga. E ma whai e roa mana. O nā vese inga ia vai inga. Wau mai a Samoa. E matau tia. Mātou te langona I renga tete. Ai le nga tete le nganga o la ufio. E le foi le nganga o la ufio. O wai malosi le mana o lo nganga I so se mea lava. E whai er tangata. E tō I laro popora. Mātou te tāro wha mawhana whana I a inga. O wō, o nuu, kāre sia e mesero mātou māro. O whanongo longo mare. Toa I nei. Pamatalanga. Ara mātou te tāru. Au mailo while mū I whamantuina. O si o mātou tūtō tasi ne tau sanga. Te tālo I taita inga mana roa nganga. O aonga le lei. Ina I whapena na utu aire tō whāma le whautotanga. I mātua o le atunu I le ao mana maro. O mana misiofu. Tui ao ma o nātou wharitua. I nane foi la fionga I le paramia ma le wharitua o tai ni nei vai tau. Ka peneta ma le paramene le whonga whetalai. O le whama sinonga. Ma vaenga ese o le atunu. E ma whaia te le nganga. O na tai pēr I mātou le manosi o lo mana. Ina ia manuia mātou tau mwhainga. O mātou iai whātasi fo ima, nisi o whai pese mai korisi ese. O ro tau mawhai lea tinae o lea nganga. A wālea o tau ina o alo ma whanau o si o mātou anu. Pāmanuia I pōlenga ma lau mua ese. Ia manuia fo I rātou fo I pito la au re nei fiat. Manuia re wha moe o Samoa re whanongo mau mai. I nuu o lo tāpua ia re toa tele o iai tonu o mātou tāunanga nei. Ia fia nei vai tau I o mātou lo. Ia mātou whama natu fia. I le nganga e wha o sofia e le Pentekosu. Ia alo whangia le tua pesipesenga I au fui pesi. Ai maisi re tā peranga wa o se upu e tō matawina ai no mātou aso fia. Mane nei vai aso.
I ai le mana o lau fio e te whaauina. Lau au na ki e kopo ia mo sese tui. Whaamnuia le tāpenanga whaale nganga le nefea. Wharongorongo manino foi marata toa I mātou nei. O mātou muli muli. Sawa vali I ala o le amiotonu. O inisi o whanua noa I tono si o mātou atunu. Whaamawhana whanaina la lātou whanongolongo mai. O ai foi inisi o mawhatia I tonu a inga ma whare mai. Ai mai se le au mātou tua o mātou a tausi. O pola tu ai le fire mu o lau fio I o lātou. Ia o nisi nāwa mātou te tālo. Ma te tālo le leo ara tangata. Whaafufonga mai ano mātou ri whaono matalia mai. Ara lava I lo suafo Jesu Kiriso o mātou o ole ma wana autua ini. Amen. Amen. To vi atu le vi inga I valua le whakasa, la ngia el kolistelo si e malua, ma le whaaloa lava. te whaongaina ni fiafi le evangelia tusia e Ioane am tau po tolu o te whaitawina mo le whai upo sifuru mo le ono e whaangata I sifuru mo le valu. Our testament reading this evening is from the book of John, chapter 3. I shall be reading from verse 16 to verse 18 in the Samoan version. Hear the word of God. Awa o whape lava o na alofa mai o le atua I le lalolangi.
O iau mai ailo nā te li e tō tasi, ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua ia le ona e whawawau. A waili a wina mai e le atua ono nā te li i le larolangi, ina ia whamasino i le larolangi. A ia whaola ina le larolangi ia te ia. O le whātua tua ia te ia, e le whaasala ina o ia. A o le whātua tua, ua uma ona whamasino ina nei lava o ia. A waili whātua tua lava ia, i le ingo nā te ri e tō tasi o le atua. Pāmuia mai le tua i le whaituina o nā whiongo pa ia, mai atu mau pera no sua whanvi inga e whawa waurava. Amen. I ngā le tua, puruiva le kale sia me tise la angia, polistelo sia i piula mal whaloala.
E pe wa ka nervous e se. Today in the Catholic Church, in its liturgical calendar, we celebrate the solemnity of the Holy Trinity. Le aso fa manatu le tas tolu pa ia. The Israelites, Judaism, when they celebrate Yahweh, is the highest celebration of the all other feast days of Judaism. The name of the God of Israel is Yahweh, but they're not supposed to mention the name, so they have a pointer to Yahweh, which is Jehovah. In the Islamic world, the name of their God to the Muslims is Allah. And their greatest prophet is Muhammad. For us Christians, le whaavai o Samoa, o le tas tolu pa ia. Peo na langia, el kolisi te losia, I malua. O le vi inga le ale EFKS, e whamanatua ia Samoa, o le suafa o le atua o tātou, o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. That's the name of Christianity, is God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. E ula ala ko kele mai ko iki pa ia se makai ko mea ngai whai ka koliko. E lo fulua maka o lae. O le acknowledge le suafa o le kako wakua. Ai alu I mea malo Mosalemi e ke le ka alo le suafa o le akua. E ke le tonga whao ngā ala. The same in Judaism, Israel. O lea mai le ngō Yova, o le ngō Saoa o le akua, o Yahweh. And my Yova pointer is a reference. Au kako, e matalasi sa mo tutotas, e whaavai I le atua. Au le ngō le atua o Samoa, le na usuina langia le kelosia. I malua o le atua le tamai whaaftai o le atua, le alo e whaaftai o le atua, le anganga. E vivi ai. That's the beautiful of our 64 years of independence. The first island nation to have the freedom. Ke leo menga kupu leo ngawha. Au ke loe maua le ko vae ma le wha moe. Anga o le wha vae kako. Ya Samoa. Awala ko ula se sipe a whailonga ko luse le pikupo. Wa e solomuli e kanga ka ula mai a. O le acknowledge le swafa o le kua. E kau le whaia se upu. Aso ko yo ka la kapinga lo sko a whailonga lo ko luse. Le lau a whakaikai o mai ka maka alo la kapi. It's an acknowledgement of the name of our God, the Holy Trinity. It's a circle of love, o le kama malealo. Ang ofale lo saku ia maailonga anganga. Ele ia fio Yesu le langi, ngaharu le au kamakau long kama. Ai mai le anganga pa ia, e kiu fa amakala o ai kako, all of us. Doesn't matter which denomination we belong. Kako umar whanga o le kama, le alo, ma le anganga pa ia.
o ka le māngai o Samoa, o la nganga I whangua ma la nganga ngu, e pa ia ma mamana. Wai whaila ia o le maoka o Samoa, o le whale, e alo wha. I kala e anga mai le kinga ma le kama, I kala ngalua o le whale. Kala luma o le kamaikai, o le kofingi, kala kua, o le kama o le kuangangi. Ai fusia le ala whale o le moka, ma le whale Samoa I le alofa. O le ingoanga o le akua o kilisianga. Le alofa le kamai le alo, ai fua mai le anganga pa ia, nga fausia I le kasi. O le fale ma le loko I fale fa Samoa e alo fa. O makua I kala na lua, au I o I maka o le kama e piko I luma e lala mai eilo mkua fingi. Mele le maua I ale mamanu ma le pa ia o le kako wakungu. E ave le whaafekai o kako kua awa ka oko mai tia sa. Au kako ke whaawau. Umako kako kaimi o mai kupulanga o laika oko a se ala e o le langi e whaavae o se o tātou atunu. E alo wha le maota ma le lawa ma le whale o Samoa. Ave ese le alo wha o le alofa le spelango le upu. O le fusi ngai fusi e kako makua ma whanga. Le uongo whakausanga. What are we celebrating? Where are we? What are we? Who are we? O mailo e whau. This is our time. E loa o polonga ia e sifo ia e sai. Pia se fulu le umi o ngofo polonga ia a e sifo ia e sa. Ma longo lo ia pulotu le mapu e a tai. Uli mai lo e kai mama makila whainga ka na whanua. Tau e alu e whae al polonga so kako ngu. Lele ua. Tau upenga whailangi le polonga ngu. Tau na whanua e ka penga le kaua ia a e sae o ko poko kau lea ma makai pa mai ko inga soli an waku sesi le kako kai kai pe fa fea o le a whainga kaua wa fia kako o ma kako pa ia inga ma lolo mai e pai mai se kala pe fa fea ma kau le kaua pa mai ngā whangua whai ai. A fia malo, a fia mangu malo, kai luma. Kai luma. Aua le kai au kafa, aua le kai kua. E lape ai. Pai le kako ngu a fia mangu malo, kai luma. Ta moa wa uma le ongo wha, o anga le lei, o fai me le lei le kua ia Samoa. In spite and despite or kako le wha maong iskaimi, ai anga le lei ia le kua. Pe onga langia, e kolistelo sia I piula. E le lei le ali, e le lei le ali. Samoa, kako kai luma. To hier koe kepa I au kafa makalange makua. O le pola e moko I kua whaalu. Ai o mai lo kako ngā lue whakase kai luma. Te ele pongo makamaka el TV. Tau ngoa le pionga le pale mia le sawa le aisa I Samoa. Koe lift up le kaimea. Le paupenga inga
fisa malu al malo ma lo fisa o leo fek Samoa ele ma fai el palimia ma kapingeka ele ma fai el ofisa o leo fisa malu ai ma fai e ka ko malava wi u lima tukela ma ko fale o fai lo o over foi ma ko fia kama ai iskai ma ko fia kenge iskai ele ma fai ele malo o fisa malo leo ai ma fai pulenga ali ma fai pule o malala fanga mau ka malao ma ko le fai lo o le anga foi ma ko a miu ma ke o fai lo ku ai ma ka kasi lunga ai nga ia ke le ma ko kusi le anga foi ma ko a miu Samoa pulenga fai pule ma lim fai pule o ngu malala fanga i mau ka malao o mai e alo fale o Samoa ia ngofo whakasi maa kua ma ka maiki whaile loku a fiafi pai kau ka maiki po a koa awole a makale loku pe ale a koa ka maiki that's how we build Samoa e wha vaile a kua le ale loku wha whakaile a kua uma le aso kiu ke mga luenga au kele o kako a kako ke ngele a fiafi ko e ko kele a ku leo le a wala anga lo makua ma ka mai ki le ia ele ma malungi lo ku wala pa anga kalo lo makua ngar ki kilo ko la ai me le sua ma mo mai le sua la le kipi a ko le lo ala i lumo le wala kele leo ele ka leo ma kama ngu malar fanga pe a oi maoka malawa e fai lelo fai kau po feka mai makai ma ko fai fe au leo le malo all of us o yo nga Samoa ka ko o ye ma fai nga le Samoa ka ko kai lumba to ye le kau kuwai o ia le kau kuwai ma ko le fai loku pe ale au fai pisingis o ia le malo e ku mai a puki that's how we move forward lango e mai mau penga o pule o ka fia uma me o social media ma mau penga i saka pao i lunga la kikia me o YouTube ma Facebook wa le anga ka ko o le Samoa ai mo levo o walu ese a manga me o le o mai Samoa we celebrate 64 pa feng celebrate ka ko wo luma le foi ka ulanga me o kala loku se ia kala loku ka ke o ku ngai lunga langi sasa uma ka ko le ku nga kasi loko wa fix se lau loko kasi vale ngole ku al tamama le alo male nga pa ia fa nga uma ia ye ku Jesu Kristo le ia uma ka ko o maka fo ile New Zealand pa fe kai merkia ko ngo ka koriko wa kakala ko mar fal pui ai saur kala la observo e lo mo lier ki a ko ngolonga kali ila e nga ai sala nga mo e ko le rate le ya uia e pelo yo ngame e se kamai le lo la kumula lo fakaipu ai sama ma kongo TV ma microwave ala kula io le rate leo fa mai o me alo wakali inga le nga ko ngol fale o ke le lo e pelo u lo walo nguku male afi me nga lo le anga ka ko ngol pelo
Ngalang whaakea ki a kongo ngango masalomia. A whapea la 2 years later lai mo wai me kongo long mau. Ai longa se mea longa kali. E pelo. Pa mangalo pe o whakusape ka koliko. Ka ko we whau Samoa. We whau Samoa. I o mai alo mawhangau lumangai, we laid a good foundation mo alo mawhangau. Kako kai luma, ile fia. O kale manga i olo, pai, o le nganga pa ia le nga pese momo. O le tasto pa ia le nga pese e manua. I confirm e piula. Ele leile ali. Ai ngofo ia tele karkongo leile ali. Fafo. Ele leile ali. O ke ofo. O lo wika fo ia lo pope. E aku le fai mea leile ali e kali. Pe wa fa ngale mea nga. Ai ka fele ka ofe o le meaning o le phrase. Anga ele pesa mai ke lo si e piula. Pe ye longo tino matangi le lei pe apes. A me yo le ofe ele leile. Ala ai ka la fo le umanga kongi le ka la fo. Samoa o Maya. To ia ka ko kuskusi lima. Ele anga foi Mosese. Ele lei ma au ngol fai lau kusa so fakas. Ele lei ki a kongo ko e ingol mako e kalesia. Ai ova kule le lei o takta e te water ka maiki malemot. Ka maiki alemok. In all of us, le la ko e alu ale amakanga. O le mafukanga le kama ma le alo o le kako wakua le whaava e Samoa. It was so o le alofa la lea. Kafe mai le alofa ki wai kako. O le nganga le ngofu fale. E le ai sesi kongo o le maoka ngei ma le manu ngei le fefe e loa fio e le nganga o le kua. All of us. O mai la ia kako e vai malima. E whau Samoa e ke mimika ai. E ke mimika ai. O ke mimika ai. E alo wha le sau wha inga le loto e wha le wha a inga. O mātua, o le tama le tufike lo le mele ua kupu ngai mea o social media. Wa ka whea le kau ofe o le wha alo which is our number one. O le wha alo angu me le kasi e kākou Samoa. Alal mele e. E whai kau loi mea. O le aise ava whaka. Wa ka whea le kau ofe o le respect. Mea le ua kolo mariki a polo e mai e whaaleanga i kākou. O le whaalo lesi, o le ilo le vāo kama o longa kua finge. La ike o ka maiki lunga wa avela ko post. E saule upu. E whaasa i ka maiki. E whaasa i kākou i kalala e whai lunga o le social media. O iei le menga o le hate. Mai maupeanga ki lava pese i a maluam piula. Me se fole mako nganga pa ia. Fa longo ai. O ke kalo ko fionga le malonga le ika le malo ia. O fionga pale mi fa ska ko me katale le social media. O fe ko pu e fongo pale menge. Pu e pea ai ku ko le archive sanga we need records. Al mele o mai kanga ka kat kala fai fongo. Ai fai e post. O au foi les kanga ka mai ka kat o kala se ai le mea. E kanu nga fa anu le mea ko e anu kat mai ska mai mea fa pea. Fa leanga le o ka ika. E vai la wo mai sa ula po o pa e so nga fai nga hawe. So nga fai nga ka ika social media. O lava ia kala le ke o kengia o le malo mar parmia Samoa
kulou lava, maunga kele se o maunga iki. You know, we can make Samoa ole mangaya, but we can make it even better. Oi koso mele falo alo pawanga meo ke manga o koi fo. E vai lo epico po o aso ia o lai kiki. Asa vali se pa ke lo mako e kalesia ka ke I fo fa Apia. Ale wo epico po le ai ma sai so I fo. Le ai ma se ponga wo I fo mai a. Kulaulau nguko male afi pe awa se anga la kalakwa mai pos ka fa ka safi o vai le falo alo kupulanga le anga u le makua wa levanga pa ula o epikopo o le fima uia. Thank you to our visitors, our distinguished guests from here and there in our region and beyond. Your presence really uplift our celebrating of our 64th anniversary of independence. Thank you for, even though you don't understand what's happening, but I still like to say thank you. Thank you. Ia Samoa whamangalo skala mo se o se. O lau koe fo il makongu ile awa. Au ke alu, ma lau kakalo lea. Koe koso maile angava whaalo alo kako ngu. We own respect le Pacifica ako. We were number one me ol whaalo. Ayalan meleye. We lafo me ala pala wale lungore. Where are we? What are we? Who are we? Kako kilo makua. Lim sau fo ele sau ele aisa. Ma ngayar sa wangal pale mia ele siaso. Ka ua kui ka ngaka I behind I mea. E le tolerate e tamo. Ma kou uma I ma ke kalo e fiu lau fai aisa ia ma ia e lako aisa. Fiu e kele lako kupe koe ngau ia ma ka fefea lako kupe le maua. A lofa I kupulanga. Samoa, they are our future. Le tama ma le alo ma le anganga pa ia. O le pese whaaftai, o le pese fie, o le pese whaaftai, ta ua tuai, aua ka kou kuskusilima e whaaftai le tue mele lei wa whaia mo tātou, la ngia le aunga telo sia I mō, o le pese le ngo kusia upu, ma le whaaloa tele lava.
Mōli le whaafitai le tātou komite o le sisi ngā fu o le nei tausanga la whiwhionga le teitai whono, whiwhionga le palimia, ma la team e sele ma nei o tāpenanga, whaafitai. Samoa, tātou whaamāsani e whaile upu whaafitai, wa kau kawhea le tau ofe fo i o le whaafitai. Let's keep thanking God for 64 years and thank God le mele uka ko wo o iai. O le apo le ae lo soifua le akua. Thank you manguia i le kako celebration o sisi ngā fua. Manguia au whianga le au malo ma le pa ia o le tawhatolu o le tātou malo i pūlenga. Ia, vese le au whainga luenga ngā lua le atua i so se whata whaitaulanga. Malo le tau pati o tātou e nu talo a wase manui o Samoa. Thank you for all our visitors and our good guests from overseas. Thank you, thank you, thank you. Ia whatasi le lima o tau. Ia whamanuia mai le tua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Paftai. Lea o mautu le no whali o le lau futunoa le whaafitai ma le veinga. O sa foi e whatawhai taulanga. Ina o mautu le langi le tau o le toa. E wale ne yaso ma le taita inga o le sauninga. E te tala inai le whamana tuina o le ono skul whatau sanga o le tātou malo tuto tasi. O te talo atu se mai sepati tele mo le atua e. Lea ua. Mata manuia. E ialo mātou leo e. Whonganga o le whionga le teitai whono. Whionga le li pālamia e mesi fōi le komiti o tāpenanga uma. Ia, mai atua le whiomai o le whionga i le ama malu o le malo e whapea fōi ia. Sui le fono sui tofia ma le tawhitolu o tātou malo. O le moli atua iso mātou ngang whawhiteitele i lau whionga i le teitai o le sauninga. Ia lau whionga a kia pikapo mo sese. Ia ua talinga whialongo ma ua whawhawhonga maua le tātou o tunou. Ia i upu whala i au a le upu maile no whali. Ia a wale tō mtawina o le asu whanau ma le amatanga o tāpenanga a si o tātou o tunou i le nei vai aso. Whawhitei tāpena. Muli atu le mātou whawhiteitele le upu mana, ia e whapea fōi le whamalo si au, ia a wā le whawhonga ana Samoa, masi o tātou malo. Whapea fōi le pai o le waa, ia e sumai o le sunga le whaile tusi o le kali simitisi, ia e whapea fōi le whionga le tiakono, ia lau sunga le whaile tusi o le whono e kali si au au, i Samoa, whawhiteitele, lau tau sase wha, le ngā luenga whitai tunga, ia e pe ona tāpena ina i le nei fiafi. Ia o staimi ona moli atu leo le me alofa al tātou malo, ia a wā le nei yaso ma le whamoe moe. E fia wha leo so mātou ngang whawhiteitele i le pai o le sauninga, ia masalo e manatu le silsila mai o Samoa, o se sauninga esere nei le tumutumu. Tele tausanga o whaile tātou whamanatunga, o se tae au na liungo lio esele nei. Ia ua le ofi le atunu o tono le hol te le nei o le EFKS. Melea, ia mamoli atu le whaafitai le taupati mai o le tātou atunu i o tātou teitai. Ia e whapea fo i teitai o e kālesia. Ia o nuu mafioanga. Pa ia au whai pese o atu so mātou leo. Maise o tātou malo whaalolongia. Whaafitai tele nei e fiafi. Ia ua mawalunga le amatanga o le whamoe moe o Samoa, o na o lo tau awhia mai. Fia o atu sa mātou whaafitai, e le pai o au whaipese, pai o kolisi whawhai whiau i le awhifio, ia o whionga i di pule, ia e whapea foi. Le loloa,
o li ma tamaitai ia lo au tauina I kolisi ese I lo tatu tunu ia wal finangalo le tua au fionga I li pule o le kolisi o malua ia e fa foi ia li ma tamaitai o le kolisi ma tau te whafta iatu vi inga o le tua I le langiina ia o maulunga I ne fiafi lau fionga I li pule o le kolisi whawhai au I malu a piula ma tau whafta iatu whaftai mo tāpenanga ia e whapea foi le au asafo ia ma le loa loa o lo tātou kolisi mo le foi whaftai di kolisi o telo sie mo moa ia e fio mai ane fio ngale api e po mo whapea mai ia I mātou wanga fili o le au whai pese mua lea ia mātou whalongo e saoa o le au whai pese lona lua le nei ia whaftai tele ia e pa ia le ekalesia telo sia mo moa ia e mai se lo to sao le ni fiafi fa aftai tele ile pa ia le ekalesia fa kasa mo le fa avnoi no nei malu ia wa ia lo tanto fa mo le ni fiafi ia ai muria I samanto fa aftai tele atu sunga ile fa fiangainga ia muao mo no faletua ia e mai se o le pa ia o le fa kasa I vai tele uta o la tona tautauina whamata mo fia nei maota mai spati mo sunga I whawhengainga ma le kalesia ia wa sila o tātou malo o mata mo fia ia le whamanatuina o le nei fiafi ia se I o atuia tātou upu I o tātou malo. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, sorry if you haven't got understood most of what was preached this evening, but the message that His Grace preached tonight is about togetherness and walking forward arm in arm. And that emphasizes our theme for the celebration of this year, Samoa Watasi Mo Se Amatanga Fo, united for a new beginning. And we thank you again, Your Excellencies, for being here for the start of the program of the celebration of Samoa's 64 years of independence. We have a lot for you tonight, if you are able to stay with us. But thank you. It's a bit warm here, but we can assure you that the program that is coming up in a few minutes, we will all enjoy. Ia vi ia le tua de ni fiafi, mo le toil whaftai tele, I le pa io si o tātou tunu, mo o le a whatasi mai se I maota ma lawa. Ia tau le nganga e whaelo atu o leisi maenga o le tātou Paul Kalamere ni fiafi, o tātou vi inga, ma pespesenga I le tua. O le whingalo o le fionga I te tai o le malo, ia ina ia whapena o na vea le Aso Sa nei, ma aso tātou te vi I le tua. I ona pespesenga maonga vi inga, wa taeao a makanga whaia, pespesenga vi inga tau le tunu, a o nei le fiafi, is about the glory and the praises to our God alone, the foundation of our nation, the basis of our constitution. Mela le ne fiafi, ya, ta pa ia le, pa io whawhengainga, ya, tala mai o tō ao, wa whaamangavanga na fo I talatu le fionga I teitai whono, I ka alisi so whaatasi, ia, a walo tō no whanga, ia o le ata pena mai lor tātou stage, mo lese tātou Paul Kalame ma le whaaralo. Ia o le nā ua whaakonga mai mo mai po I tātou tunu'u I le tātou Paul Kalame o le nei fiafi tātou sauni ngā lotu e pei o na taitaia e le fionga I le aki e pikopo o le taitai lea o le kalesia katoliko I Samoa. Pei foi o na saunoa le fonga o le nei fiafi ia po o le fionga foi I le ofisili o pulenga o le matanga aluenga le palemia ma le kapeneta le tofa ia angafili to mai mano shemleo ia e whaafetai ai foi ia le nei fiafi ma le taitai no le sauninga I le fionga I le aki e pikopo ma lona au waa ia whaapea foi ma le whaafetai o le paia
umalu whaalolongia ma le lasi o le atunu ua taunu umai maafifio i le mauta o tupulanga ali kālesia whaotonga ke o se ana Samoa i Mulinu'u ona o le whaamoemoe lea fiafi pe ona whaafanga atu duai lea o lea ua amata ona ngai ia malo whaalolongia i nātou fianga i atu mo malolonga ia o nātou lava o loo fia whaapea ona tātou whaatasi nei o le mai moaina o le vaenga lua o le kalami nei fiafi ia o tātou pesenga ia whaale nganga mai i polisi whaafaife awa e kālesia ese le atunu o lea ua whaapea o tāpena mo lea whaamoemoe na nei tuai Ia e moni saunoanga maui ia i le neifo i vaenga o le fiafi ia pe ia ona malia ia i le upu whaamalosi ia po o le launga fo i na saunia i le taitai o le sauninga ia whapena ona alo i lu tātou tutu fantasi lea wono whātau sanga talo na tutasi lu tātou antunu ia awa whapena fo i ona iai nei whaafitau i mana i lui tau ia ai o lo o whapena lava ona tātou whaamoemoe mea uma i le tātou tua ia mese foi ia o le tātou whaamoemoe i le tua tātou ia o le vaenga lona lua pe i ona mai bon whaafonga tātou atunu ia le nei vaenga le whiapilela se e atunua ia i pesenga ma viinga le tua mai polisi whaafaife au ia pe i ona iai au whaipese ono walau lautongia i le nei a fiafi ia mai le polisi whaafaife au i malua ia polisi whaafaife au i piula le polisi whaafaife au i momoa polisi whaafaife au i Nazareta i loloa polisi whaafaife au i oti loto pā ia whapea ma le kālesia i sukiriso le aupa ia wasu e ngatai o whaipese na e tō ono ia ua lautongia ia mo le whaamoemoe a le tātou atunu ia po vivi inga pespesenga le leifo i Aso Sa Ioe, ele o te mau se taimi o loo tāpena mai lunga o le stage ia mo le whaamoemoe lea i le afiafine lea o le Aso o le polisi whaafaife au i malua pe on tā ua e le sunga tuain o le pule a onga o le polisi ia o Reverend Professor Vaitusi no fo inga o le tāpiano le sunga i lea o ia Steve Ale ia o le taimi pese o le sunga i le whaife au a whaia onga ia whaafetai koria a o lea o whai pese o le polisi whaafaife au i maa lua tuwa ine lua se la Ioe, lua se la a fua iai te tono pe ia o whai pese to a tele lea pe a fua iai le numera o por kalame ia ma leo whai o au whai pese ia o whapena ona ia i le nei e fiafi o leo whai pese to a tele a lea o leo whai pese o polisi whaafaife au ia i nai malua ia sa e lele kālesia whapotutomu kirisiano samu lea to a lua se la ia ai mese ai ia o nisi o whai pese ia o whapena ona lautongia ia i le nei fu ia fiafi ia o le mai moa ma le Natural Samoa water, the taste of nature. o le wanga ia tui lunga o le stage ia le au fai pese to tele le nei ale polisi fa fai fe awi malua o susunga ia wao fai a unga mauna to falitua ia lea o le a pese pese malangi ina vi ingo le tua mantua e ta ilua pese le au fai pese e ta ilua pese o le a langi ina le au fai pese mai e ono ua awai le afia finei la taita ia ele sunga ele pule a onga o le polisi fa fai fai malua ia Reverend Professor Vaitusi no fo inga tapiano sunga ile o ia Steve Ale o le taimi pese ia o le sunga le fai au fai a onga lona winga o le fai a onga ia le sunga ia fa fitai Korea ia ua laina mai lunga tuaini ia le au fai pese na ua apea na
Whakasenga mai lungo le stage ia tata o whai pese polisi whawhai au I manua. O le mea mali ele tau matamata tu ia ma ale la vati bole o fi o fi nei ia ale ia le ala wo foto amanino le o le ele itai ia o le te le tanto stage em fa pena fo e o fi mana foi pese todo sala Io mantanga fi fo ile nei ia ia fi fo ona fa fa ma ele tanto O isu te au mai malua. Le sunga te pese ia o lo I tūlale nei.
Awa ngai lalo le kolisi whawhaisi au I mārua se toi au mai se pati tele mole. No le atua wa manu I ai. Toi o mole le anganga whawtai. Sunga le tamapule. Whaisi au whai aonga profesa. Sunga ya mai tusi no foinga. E maise le laumua mo le langina. Ia o le pese a walo wono se furu ma le whātou sanga Samoa. Ia I le neitou sanga. Anga le leile tua. Whātumu mai le langi. Na utu a wale te teina. Ngau le tua pespesenga. Mai le kolisi whawhaiwhi au malua. Ia po le kale sia whapututonga Kirisiano Samoa. O le tāpiano. Ia po o le composer foi. Reverend Dr. O le tanga elu. Ia o le taimi pese. O le sunga ia tipa whala filale. O le au whainga o le au whaipese le nei. E se lau se fuluono. Ia o le mai mo mai le tātou matunuu. Ia ai ngai mai foi. Ia le tātou au whaipese. Kolisi whawhaiwhi au piula. E ka le sia metisi. Sunga ia wā whatua. Mai so sunga I whaiaonga. O le pese o le alangina. E le kolisi piula. O le medley. Po le tūwhātasia leo ni pese se lima. A le kale sia me tutisi. Ia o leo la e whawhonga iai. I le neia fiafi. Ia ngai maia. Ia le tātou. Kolisi whawhaithau I piula. Ia wale langina o loutou sao I le neia fiafi mai lea. Na so mai ei le tua. Le aonga whawhaithau te rosia I mua moa. A le kale sia katoliko. Ia o le nā ua mai mo mai pea ma whaafonga mai lo tātou atunuu. Ia pei fo ina whaafonga atu le fonga o le fiafi o lea ua ngai atu I lunga o le stage. Ia le au whaipese le nei le kalesia me totisi le kolisi whaafaife au I piula. Se lau se fulu ma le ono ia le au whae o le au whaipese I susunga I whaafiangainga po susunga I whaife au a oao ma o lato whalitua. Ia pei ona taitaina e le sunga I le pule a onga le kolisi ia Reverend Professor mo sese mailo o le tā o keni ia ma le fatu pese po le composer o Reverend Dr. o la tanga elu o le taitai pese o le sunga ia tipa whaalafi lale ia le au fai pese le nā a le kolisi whaafaife au I piula le kalesia me totisi. Pei la wana whaafonga atu ia e lima ni pese wa tuu whaatasia a le kalesia me totisi. O le medley lea o le alangina e le kolisi whaafaife au I piula e le afia finei. Lea o lo o ngā solo atu pe lunga mo atu I lunga ia le tu pāwa lii po sunga I whaife au ma o ao ia o na whaasolo atu ai lea ia o lato whalitua ia po le vaenga lea e langina le soprano ma le o loto le alto I le au whai pese nei I le afia finei a maea o na suso mai lea ia ma le au whai pese le kolisi te lo sia I moa a le ekalesia katoliko. Ia ai se tu watu I lunga o le malae I le sunga ia whanaya. Nei an ofisir fia foi. Tātou atunu o le tātou por kalami man whanau tuina o le tātou tuto tasi. Ia le nei au whai pesi tele le kolisi whawaiwhiau I piula. Ia I lātou foi na langina. Ia le whaonga le Universite o le Pasifika. Le aspiraile na sei mawai atu nei. Ia o lo lātou sao foi lea. Ia wale sao whanau ma lo lātou whaonga le nei tau sanga. Ia o lo whao au pēla lātou tau tua ma le au aunanga. Le langi ina o vi inga o le tua. Ia se toi pati mai o lewa. Anga mai lunga le fata. Kolisi whawhaiwhiau I piula. Ia mauna lātou pese le nei a fiafi.
Ladies and gentlemen, Beulah Theological College. Ya, mulia tul faftaili. Ilau fionga il tamapule. Ya, lau. Ia o le la ua mai mo mai santo tunu ua mai atu ia le au fai pese a le kolisi fa fai te au i piula e pe ona langi ina vi inga mata ngofie le sui fe filoi ia o vi inga o le tua ia po pese le kalisia le sa tu fatasia le la tu sui fe filoi le medley ia le au fai pese nei se lau se fulu ma le ono le au fai a le kalisia meto tisi i piula. Ia peo ne whaafonga mai ai e lunga o tātou stage ia mamai mo mai fo i le tātou atunu ule nei a fiafi ma te ngō pia o le aso sapa ia o le lii aso tolu sfutasi o le masina o me ia o le aso o atuai ma le kālesia te losia e moa le a onga po o le kolisi te losia i moa le kālesia katoliko o le kulea onga le kolisi le sunga te akono ya so pele Le fiona te akono ya so pele Samoa kulea onga le o le kolisi o le tapiano o le sunga ya malanga Peteru ya o le fesosoani o le taimi pese o le sunga ile o ya tele a Peteru a kui e a o le au fainga o le au fai pese e to ono se fulu au fia i mafana maui e fai lau tala o lewa uma o fai pese lua ele i mamata penanga o fai pese sa matua i tapena whaapafine tō anga sa ele i whaapea fōi na tapena au fōi i tapenanga ele whaapena se tasa se vai aso tonu pe lua ia pe whaafo ini masina sa tapena mai ele nei whaamwe moe tau ai o le mea mataina ia o se tūlanga matango fie fōi lea i le amatanga ia o le tātou fōi whaamwe le ono sulfata usanga o le aswhanau o le tātou tunu e se le maani o se upoponga o fai pese ia lua ua mai ati ia me se fōi pe ai baba ai atu nei a duaini lunga o le stage ui lea i le ai se si Apia le maua atu le camera tu a pe tau na memu lea tau fai i nau umai pese matangata uma rana winga e sa oia ele ila ititi taimi le fai nanga le nei ma le whaamoe nei ina ia mata mwifie le afiafi le nei maulia la ua mai tau atu le umala au mai fo ile ponga o le afiafi le tofa ia amafili ia mo le au fai pese le kālesia katoliko a se kolisi te losia i moa ia o le talitonu ia o le silea au fai pese ia sa whapena fo i ona tapena ia ile nei fo i vaenga o le whaamoe ia po saundinga amata ia o le saundinga ia ile nei fo i afiafi ia o lea lava e matau o lea lava e whaasonosono mai lava le mamano le atunu o lea fo i mai tauina e le whapena o tātou i Samoa ni o lea fo mo le mawina o to tene lātou le tātou tagata mai atunu o mamau malanga mamau mai lava a wan whaamoe le tātou atunu ia wa lava le au mai o le tau au ia mawhapena fo i ona fia mo le mawina po kalame o le nei fo i tausanga e mana tua fo i tuei a e nufo ia tunu ma mau tu sa foi pete alu malanga taimi nei ai a sila mai lunga o bengo so ta inga i portala e se ani la mona ya we ma na pawa lo fio so ba nei ma tu na a pinala la mona la fia nei ia e mai se ko il tatu wa tunu ulea ua to e tunu Samoa mole pia awai por kalame o wha tuina ia o le tuto tasi o le nei te sanga onus fu pata sang ai man tuau nei ngalo ia te oe ia e wha awau lava tātou pa salonga nei te ia udia tai au tau le pai le vabe Io e tātou sini au tū le nā o le tātou a tuto tasi onus fu pata sanga o le tau sanga a le umai tau watu onus furu le au whaai ia o le au pai pese a le kolisi te lusia i moa i lunga o le stage mai mo mai
Ya wanga tui lalo le. Polisi Ya ole mai mo male fa fo mai na o tanto wa tunu ya e pespesenga lo di inga ole tua mai le a onga teno sia i mo mo ka sia ka tuliko lalo te inga pula onga polisi le fiona ti apono ya so pele sia moa ya me se fo yo le tapiano ya malanga peteru ya ole peso soani ya ole tai mi pese ole sunga le awao ya tele a peteru kui ya me se foi ya ole au fa inga ole au fa pese e ono se fulu au fia i mafana ya ole au fa pese tu fa tasi le ape afua ye baui ya o sua ya wa o tua ya me se foi na yo la tu fa na u le au mai tasi ya tu fa tasi le au fa pese ne ale au matelo sia mo ka se ka tu ia ole na pa konga mai ia tau kai la foi ia lau ya la tau TV va male tu i pisi konga Samoa tau pai tau fa tau tau na tu le ba ai ngai le nei po lo e mai mo mai ai o le wa mai a wa nga i mai la lo le fai pese ne nei a le a onga te lo sia i mo mo le kalesia katoliko ale aso ai ma le fai pese ale kalesia Nazareta Samoa i uloloa o le sunga i le pule a onga o Reverend Tiavolo Ulisese Saipoloi toka o le tapiano o Reverend Tabita Taumoe o le taimi pese po le whaia onga o Whaamoe Tautianga o le tai pese o Reverend Tiavolo Ulisese Saipoloi toka ia ma o le au whainga o le au whai pese se lau ni masuru to te le atula ia le au whai pese a le kalesia Nazareta na ino le au whai pese le kalesia metiti le polisi whapai au i kulula ia se lau ni masuru le anu winga o le au whai pese lo na lua lea mai le onga whawhai pe au le ma no vai no se lau vai se lau ni masuru ya se lau spu ono le kalesia metisi ai ono se fu au fai e mafana ya o ya ila o male a telosia mo nei le o fai pese ale o telosia toi mo ina mai to lai ti o fai pese wala e to telefoia alo mafana wa sunga iso so ani ma ti a kono mo la to pal tuala au ia ai ma nei o la to fatunga ma la to pese ia apa ole tai ole kalesia le na wala o fai pese ele ki o foi aku ia malfai ia fai na ko fa pianga i lungo le stage tal tono o tanga o mai tai le kalesia ia fa malo to foi ia ile tai le kalesia katoliko wa o ia foi le sa tai ia le sa minga i so ia ba lo ai foi manifio au na tofia le tua mai disi foi o fata fai tau nga pene ele kalesia met fai lo tusi le kalesia metisi le ti apono le kalesia katoliko na i vai moso na me se foi o le sunga i fai lo tusi le kalesia so fata si ia dei foi o na iai ya ele tulanga le sauninga lotu le tatu ona sulfata usaka ya tumina tumo ya ole na ua patulanga bai le tatu o fai pese i lunga le stage
Ya, le nawa tawulunga mai ya vi inga foi ya pespesenga fale nganga mai le ekalisia na Sereta Samoa uloloa ya pole aunga fa fai fe au lalo tai inga pule aunga ya Reverend ya volo lisese sai foloi tofa o le tapiano Reverend Vita Taumaoe o le tai pese ya pole fai aunga foi o fa amoe tautianga ya o le tai pese o le sunga le fa finga ya Reverend ti avolo holi se sai folo i tofa ya male au fa ingo au fa pese se lauli masulu pe ona mai mo mai el tanto wa tunu ai ia le kolisi ale ekalesia Nazareta i ululoloa ia le wanga i mai lalo le stage ia o lo fa pe lava ia o nanopia i pe le mamalu o le tunu o lo fa tumuli ai ia le maota o tupulanga talamau le ekalesia pa potonga ke usano Samoa nei Mulinu'u ia ona o le fia mai mo lava le wa foli mai o le la tato wanga ia tu i le Assembly of God ia po le ekalesia pa potonga le atua mai tafua i savai o le pule a onga ia o le sunga ia Reverend Bui Tusi le au pepe o le tai pese ma le tai pese o Reverend lo taua Mose ia o le au fa inga ena o le Pitus Pululua ia o le o sa ta pena mai le au fa pese le malanga mau mai le motele sala fai si o macho motu sala fai ia le fa ngofie ia ta po mai o le o ilunga o le stage ia le tato au fa pese le nei mai le kalesia fa potonga le tua i Samoa i tafua Assembly of God ia o le a pese le nei fiafi e tusa o le fa moe o le tato watunu i le fa manatuina o lo na ono se pulu ma le fa tausanga ia ai o le a tali watu i lunga o le stage Fai ia tātou pese senga o le nei fiafi Lato pese o le alangina ia o le whaafitai lava ma le vi inga i le antua ia le whaafitai ai ia le wha moe ua taunu. A mai leo na taualunga leo le nei fiafi ia le tatou au fai pese Yesu Keriso lau po yo aso ngatai Assembly of God tafua i savai patpati mai
Mais patele mo Yesu. Ai, Dwayne, au fai pese tasi mai le motele sala fai ma ni o pese la sala ngona o ya o Dwayne nei le taimi le na usu mai pese nei ya bi ingo le tua e le Assembly of God. Ya wo ese foi la ngona. Ya pe wa mafa mai foi le ngango le tu ole me monia ya. Ese la ngona me la foi pese no mo. Ese la ngona la foi pese mai le kolisia piu a malua sau ya piula ya o moa ya le foto au matu foi le si au foi pese na Nazareta. Ese foi la ngona o le au foi pese le Assembly of God. Ai na ole tasi mal motele se la foi. Ioi. Tafua. Ia, au fai pese tafua le kalesia pa botonga le tua. Tango fie mi inga le nei fiafi wa ese foi la ngona. Be ona ta ua foi le sunga Dwayne. Ioi. E pa i mai ale nganga o le tua e momoli mai pese a. Nan tua foi fai mele tala isi fai la unga fai fe au. Fai mai. E pese le la unga le pese. Tu sa pa le tonu la unga e mali e pese usa ninga. O la vale na la unga le pese. Nei le tau mawhainga le fio anga o tafua. Ia, tai fo i lau tapua inga tafua mai se ia le motu se la fai. O le ua mai le pespesenga ia na fai ai ia le Assembly of God po le kalesia babutonga le tue tafua ia masui o le motele se la fai. I le fa moe moe o le tatou maloma le atunu i le nei fiafi. Ya, o le ua ata walunga Dwayne o le mamona Iyo o le kalesia su ke riso le opa ia o aso ngatai. Ya, o le mata watu ya le na wanga mai pe ona mai moa ma sisi le mai lu tatou atunu e le nei vaingo le fiafi. Ya, o le Apia Samoa Central Stage. Ya, o le presidente o le stake o le sunga ya lau fiso lau tofa unasa fiso sani mo mua sunga afualo Yopo Wilson fiso sani lua sunga faasu Lilo Mayama Tapiano Frank Lafaitele tai pese male tai mi pese se yuli nosy se yuli au fa ingo le fai pese se lauros totele le fai pese le kalesia Yesu ke riso le pa ia wa so ngatai le o le tawalunga ina tatou pespesenga fa le nganga ele nei fiafi yo e tali voila pole a voila na ngona ole a mai voila le fai pese ole a tawalunga ina le tatou fa mo ile nei foi po le te va ia tu Dwayne pe folinga mai o le o atu malato faila mai la tu nota o la tu pese ia le o lo anga ia tu pe fai foi sto tele o fai pese le ia ile tu pa wali fa pe foi tamai tai ia tasi foi le o fai pese si fonga mali Dwayne ia foi le sauninga le foi sa pese ai ia matango fia foi si fonga o le fai pese le kalesia Yesu Keriso o le apa ia waso na tai le wanga i lunga o le stage mai toi titia mai a tu lunga le fai pese ia ona tato a matalo le o la to pespesenga le fiafi ia matalo lunga ai tato fa mo le fiafi ya tantonu le vaenga le na ya misei o le tawalunga lea ya o faafianga mo pespesenga mavi inga o le tua ya ile nei fo ia fiafio le susai por kalame tau amata ya ai pe o le asolo na tolu le nei ya o le por kalame atoa o le famana tuina o le ono sulfato sanga o le tato wantunu ya ai o le atuina atu e lunga o le tato stage ya le na wa amata na tapena mai le au fai pesa le kalesia Yesu Keriso le pa ia waso ngatai le Apia Samoa Central State ua tai au ia ona faapine lolea e le tauvanga o tūna fautasi o foispuni e le tāle fitu le asoluli ia oane e misia ia le toila langaina o le tātou wha ngā tama i le tai a matatai o le tāle wha. Over to you, Choir Master.
Ia ole na ua mai moa mai lo tato watunu ma whaafonga mai Dwayne ile pespesenga whaai ole na tawalunga ai ele ekalesia Yesu Keriso le apa ia wasanga tai ia mai ele o se tama isau fo ina sau ele ekalesia Yesu Keriso o lea fo ina sau tapena mai ile mai tawatu le nei fiafi Dwayne ele ai se au fai pese po se kolisi fa fai te au na mai fatanga o mai na o mai ta pena malava saunia ia pese ile afiafi o fa mo le nei o Samoa io ele ifa pena e beana ta ultimo sola ele ifa pena o na te pena na nafi po le vaiaso na te nei po le lua vaiaso a foi ta pena nga uma na va au fai pese o le nei afiafi tal tonu pe tolu lua masina na te pena ia o le sa o le tala foi lele ia na tu wale me malo si e fai e te mata walunga io e tu na le tawalunga le fai wai e fai ko le mana ia le amatanga o le tawalunga fo le foi tawalunga mata mo fie ia le famo mo foi ma pespesenga ia o vivi inga foi o le tua i le nei po le polo na tono ia o le vaiaso o le famo maluina ma le famo na tuina o le tato wono sulfato sanga famalo tuai ia le kalesia Yesu Keriso lo po ia waso ngatai ia le Apia Samoa Central Stake ia o le president o le stake sunga ia la ofiso la tofa unasa fiso swani mo sunga afualo yo Wilson ia fiso swani lua sunga fa asuli lo maiava ia ma le tapiano Frankie la faitele tei pese temi pese se yuli no si se yuli alfa ingo alfa pese se lau lua se fulu ia pe fo yo na ia ile nei fo ia fiafi ile matau ma le mai mo mai o le tatou atunuu i lunga o le tatou ala ata le TV iva e misi foi o le tatou ala leo le siufonga o Samoa le tuaipi e misi ai le tatou NUS TV8 ia o lo tu sa tuai ia a tatou faasalalaunga mai le mautale nei ia o lo tupulanga ale ekalesia faapotutonga Kirisiano Samoa ia ile nei foi ia fiafi maui ia ole na lea ua taualunga tātou pespesenga e pei ona iai le porkalame whaatulanga ina le komiti o tāpenanga o tuto tasi mo le ono su whaatausanga ile nei a fiafi ia e manatua a wana ngalo ia te oe ki mai pelau TV le TV iwa ma le NUS TV ia whaatasi ai ma le 2AP le si ufonga o Samoa ia awai whaawau a tātou whaasalaunga tūpasau le aso ataiao o le aso mua yuni o le sisi na e o le tanga mai o le malotu to tasi o Samoa le ai amata i le tau le wha i le babeao ia o na amata wha ma solo tātou solo wha alo alo maanga ia tu le malae e tia whau Mulinu'u ia ma whapena o na sisi na e le tanga mai ma wha solo e tātou solo wha alo alo le aso ataiao a o sila mai moa ia tātou malo wha alo alo mia tā le wha mea fiafi ia o le tātou tu unga fautasi i foi la au tātou fautasi ia Dwayne io e ono tātou fautasi ia o whapena ona whaantunanga mai o le tausalo le pasaloa mai Sanua Manono ia o le Apia Maroons ia o le telefoni o le Mulinu'u ia i whale o Manono Lito Rina i toa mua tolo tamauli sa le longa ma le malu o Samoa ia le leo fulmu ia le la tawalunga ina ia le taitai o sauninga e matua e anga lei mo Samoa le nei fiafi yo matou taitai mai matou malava le o tau nui si ui e matou pisa o ma patia le amatanga o le tau mawhainga e sangi fia le manu Samoa i utufia i le whamana tuina o le ono sulfata o sanga le tamai le mātou whātuatua a le aila ua fio e le atoa mātou tāpenanga ua whelanu lanua e le nei a fiafi ua mātalasi ma māneia vi inga le atua ua pese e ka le sia fie vi pe la ua fio Samoa le tamai la atua le nei no whanga ma le anganga fia ie whamanuia le au le mātou malo ma le masiofo whamanuia palemia
le kapeneta. Pamanuia le whamasinusili ma le ofisa o whamasinonga. Meise le mauta fono mo lātou sui. Pamanuia i au whaipese na lātou ungai mātou le anganga o la wafio le nei a fiafi. Ia, pa ule tanoa e pui pui mātou tu ua le mauta, mātou toi atu i mātou alala whanga manu, e iai pēla wafio i le mātou wheo inga. Whaaftai oe le tamai, whaaftai oe le tamai, whaaftai lou lava suafa pa ia, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O le nā ua whaafonga mai mo mai le tātou e tunu'u ia e le te talo pu'u na saunia e le taitai o le sauninga le afionga le aki e pikopo mo sese ia o le taitai o le kālesia katoliko i Samoa e paai uai ia le tātou porkalame ma le sauninga i le nei a fiafi ia le fo ua saunoa ia le fonga o le fiafi le toka ia angapili ia o le Apia o na yatu ia matutu lai po i malo fa alonia ma yatu ia i le mai au tātou por kalame tuai no nei a fiafi ai mana tua ia pe o na tō lau watu e tuai ia le whamoe moe tai au e ono tātou kautasi o le atatu i le poe na au le aso a tai au tāo le whae le a fiafi o le atu ina atu ai po i tātou whaasalanga tu sao mai fale ula se ia mai le tini o tātou tu i le a fiafi a tai au Pata sei poi, ma polo kalame uma amata mai le sisina e o tanga mai o Samoa, pa afiafianga pa aleangani. So o tuai ma le tuki o tasi le afiafi tuai. Ia e tawalunga loa i tātou pa afiafianga su i te piloi o palea i tu masiva ma tūlanga uma papena. I ma maota o le malo, i matangi ala lua i le afiafia tai au. E oi maui e le o se por kalamela i titi le aso a tai au. Paisi tele poi. Ia, o le whamoe moe lea e ta oto lava. Ia, i le aso a tai au. Ia, o le te talo lava ia whapenao na langi le lei. Ia, ma mata mo fia foi le tau a tai au. Ia, i le whamoe moe foi o le tātou atunu. Ia, o lea ua tatonu au ia e manuia mea uma. Ia, o tātou tohua i le tua me fiafi. Ia, mai se ai. Lea foi o toi whaupopo ia tātou pespesenga ma tātou inga. Ia, i le nei foi a fiafi. Ia, te tāni tonu ei lama au ia. Manu ia whamoe o tātou atunu. Ilo na ona sun whātau sa? Nioi. Natural Samoa water, the taste of nature.